Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dipungat tak suang nima di hoburu, dot helaku, di son rohami mebuan ulus nagajang, si torok rabu, asa gajang madiho barita gabi gajang barita horas, tujulan nyarion, asa saurduk matu tuhamu tuduluk saurduk tuturuan, dot helaku, dinalau mangalugahon, hima dinama muka par rumah tanggaon na beru hamu, asa dohonok kumatu tuhatanina tua-tua, asa bagot na mararirang ma na niagata di Rubian. Beda muatong na suja disirang to di muna marsi gonggoman. Iu tu si manang boru. Asa totong matutu. Tibu hamuna dililiti ador muna marhiti tangyang nami. Ipasata men nung ulus nagajangod dalan nami martangyang tu amat na mertua di bata. Asa tumibu mahamu dililiti adormu. Tubuan anak kamu tubuan boru. Asa hatani na tua-tua matutong dohonokku. Asa tapulan di sibagading di dulu ni purba tua. Tumibu mahamu mangabing-abing dongam muna masaur matua. Suang-suang ni manang dia kapangaban ni golu. Asa totong ma di pasu-pasu Tuhan na ni zaman di tangan muna. Di hutan nang di belian. Asa sinur maka papanam muna gawin di ulan muna. Tujulan nyari on. Totong manonon nami hatani na tua-tua. Asa dekke di sale-sale. Dekke pora-pora. Asa siakuk dia tong nang gawi. Tumibu mahamu mamora. Asa sahak sulu sahak matubotian di 300. Sahatan no kopyo kami ulos nagajang sitorok rabu. Sahak maliat gawe. Sahat mahita tu parhorasan. Jadi songonima atong dohonon molo hita pemulibor. Ay gudang dun waing kanamasan waing rupani. Adong do uleon naso tarelak manang dan terpesidi. Adang sudi hatai ikun nagabi tura japar hata manang persinebu. Olo hita mangapion ulus helat tu. Manang madar helat. Ikun benot taro hatana. Ima nang kapala sa kabawa ni ngomong. Iya di hatani akka pasu-pasuan. Namar hela mahita rupani. Jadi rupani kumau tidak mau hita apalagi kesuduk no poso. Ikut persejarat taro madok. Hata nauli alay nakaning di juluni buima rupani si jumulu di hata dia ka hata puda ama puda na rupani ba asa berjuma ho boru malo maho manubut si matuan suang-suang ni dia ka ha anggim nang edap asa tohoho tutu boru ni reja ima di hatana Jadi mulu soal ulos helat dang lagay buy perwakilan mabayro. Babuy do perwakilan alay rupani niyan asa gawi buy niyan. Dang telu binyan ungku perwakilan na gawi arong do rupani gawi ang bebet na mabain ulos hela. Arong do na gawi las reja parhata manang persinebungin dan wai. Nalau mabain ulos hela alay asa suman atong bolo hita pemuli boru. Banang bo pala hita tong mabain ulos hela dohot si kedian may pasatun tangyang dohot puda tu borutan ng helata ay dihatani pasu-pasuan do upasa ido mewakili tangyang tatu bebata dohot siyan iyas ni rohata ay do kilibian ni upasa ni hitabata Mesti itu aja. jadi buy do pun ditaka sudut no poso satong mabuy asa gabi harong ador si pehti huto sa buy modal manang bekalta tuaka ulo hita rupani panguli manang pamuli boru asa buy hita pabain madok si padohonota madok hata asa unang be buy adong pola perwakilan unang arong rupani apala madok hata sa KBBP dang dibuy di pasahat ditiki pamuli boru. Nah, jadi songonima di hatana.